Marilyn, divinta. Goudrez ar vakañsoù oamp en soñj kaout e Acapulco? Aha. Bannañ. Distro. Prest. Hentad. Prest ivez. Heñchañ. Prest nachañ. Ma, martre n'int ket tre betek ar vro-se. Gure. Surjian. Prest on. Icom. Prest ivez. GNC. Prest on. Telmu. Prest. Martre vo al loar. Prest on. Telmu. Kontrol. Prest ivez. Rollo-nij. Prest. Inco. Prest. FAO. Prest ivez. Rouedad. Daspugn. Capcom. Prest ivez. Kontrol ar bannañ. Houston a gomz prest evit ar bannañ. Bidon peach un dra boutin war. N'oc'h ket nec'het gant se? Mont betek al loar n'eo ket tamm bet un dra voutin an adwar. Ha... Vidon kefridi divezhañ an astraer e veaj divezhañ en egor, ma 'vidon eo un dra ispisial digustum da vat. Houston, edomp kuit da 11 eur 13. Mat eo, tudoù, aet eo. Houston ur gudenn zo amañ. Bergman, kazetenner skiantel ABC o komz. Ba Apollo 13 el estregor n'eus ket tredan nibler ken. An astraerien Jim Lovell, Fred Haise ha Jack Swigert zo bremañ o vont d'an adlestr-loar dre ar riboul evit ma vefe ur seurt radell dezhe ha evit kaout un tamm tredan evit ar radioioù zo ba'r pennad-lestr. O koll an oksigen maint ivez ba Apollo 13. Gustave. Houston, war ziskenn c'hoazh an otaoù kentañ. Fredo evit kas nerzh d'an adlez-loar pegeit? Teir eurvezh gant ar checklist. N'hon eus ket kement-se amzer.